La incomunicación suele hacer mucho ruido, pero están cayendo muchísimas oportunidades mientras vos te sentís bien y mantenés la tranquilidad, la paz. Es como algo que lo tengas en paréntesis y muy presente, porque esta rueda de la fortuna sigue girando aunque el portal ya se haya cerrado con la luna nueva. Aún no ves llegar frutos potentes. Tampoco estás viendo un cambio y un balance energético. Es como que te estás manteniendo, pero está bien. Sin aferrarte a cosas del pasado y sabiendo en conciencia, con esta sabiduría del ermitaño, que ya pasaste, que ya estás caminando la otra línea. Podés respirar. Si esto te resuena, quédate. No existen las casualidades. Si te llega este mensaje, es por algo. Querida alma despierta, bienvenidos a esta Transmutar. Y vamos a ver en qué se basa este mensaje del día de hoy. Estás ya posicionado, posicionada, estamos hablando de energías, en esta 9 de oros, que se siente bien consigo mismo, que se siente bien con lo que tiene a su alrededor, que sabe muy bien y está consciente que debe vivir el día de hoy. Siento que no estás teniendo la comunicación que querés con algunas personitas o que te gustaría, pero no importa. Ese es el ruido de tu mente hoy. No es el ruido de los pensamientos intrusivos como estaba en la energía de días anteriores. Tu mente hoy se está proporcionando en momentos y situaciones. Tal vez estuviste como recalculando algunos momentos de tu vida que estuviste pasando y te hicieron reflejo al poder que tenés hoy para seguir firme en esta 9 de oros y prepararte a lo que va a venir. Entonces, recordarte que vos seguís haciendo este caminito solo, comillas. Vos sabés que todos saben, los que están despiertos mirando estos videos, de que los ángeles nos están guiando e iluminando por elección. Y eso es muy, obviamente, favorable para vos, pero también es muy valorado por ellos. Eso quiere decir que van a poner como más fuerza para que cambie todo lo que está frente a tus ojos. No estamos hablando de querer manifestar, estamos hablando de posicionar tangiblemente cosas. O sea, más allá del trabajo que hiciste de manifestación, ellos están haciendo fuerza para que esto toque el piso, las manos, cosas tangibles que vos lo puedas tener entre tus manos. ¿Qué pasa con esta comunicación? Que vos crees o pensás mucho, como algo natural, obviamente pensamos, somos humanos, pero pensás que una cierta comunicación te va a sumar a esto, y no es así. Vamos a ver. 6 de bastos, As de copas. No estabilices tu forma de ser y no estabilices tu amor propio. Son como tips que te lanzan para mantener, ¿ok? El no aferrarse a expectativas viejas y tampoco expectativas de otras personas. Segundo tip. De eso estamos hablando. Esa energía está totalmente al costado de la tuya. Emperadores, no emperadores, personas, hombre o mujer, no importa. Esta energía siempre se va a querer entrometer, porque obviamente como tenemos los iba a decir sándwiches, ¿estás comiendo sándwiches? Como tenemos a los ángeles, también tenemos esa energía muy horrible. Pero manteniéndonos en esta energía, es como hay una pared energética que no lo deja ingresar, pero para nada. Porque vos ya, ser consciente, tenés el poder sobre tu mente. Estamos hablando de mentes elevadas. No todos se van a quedar a ver este video, pero si te quedaste, decirte que estamos muy orgullosos de tu trabajo y a dónde has llegado. Desenvolviendo, y veo como, ¿vieron esos rollos de alfombra roja que se van? Bueno, ustedes lo entendieron. Así va a ser este camino a las oportunidades nuevas a llegar. Ya no teniendo el trabajo mental de salir de lugares y cosas oscuras.
Eso es buenísimo. Ella está en todos mis videos. Bueno. Seguimos. Ok, el sol. Los caminos abiertos los ponemos acá abajo de la 9 de oros. Vas vos sintiéndote bien. Tus caminos abiertos, el sol. No hay oscuridad, hay oportunidades que llegan. Seguimos en esa línea. Mi hija me habla y es como que me destabiliza el mensaje, pero la antena a la conexión está perfectamente conectada. Estos caminos van a traer abundancia de todo tipo. 6 de oros. Acá se me quiere asomar la estrella, que es la fe, la voluntad que pongas. La voluntad a mantener la frecuencia, eso es. A mantener tus sensaciones estables, que nada te estabiliza, nada. Porque si no, eso va a hacer que se cierre este camino, pero mientras vos te mantengas con tu mente centrada, estamos bien. Esto es un trabajo, ¿eh? ¿Por qué se frenaría? Esto es un suponer. ¿Por qué se frenaría este camino? Si vos te destabilizás en tu seguridad hacia dónde vas, este camino puede tambalear. Mantené tu fuerza. Otro tip. Mantené tu fuerza ante tus convicciones y tu fuerza a llegar las cosas rápido. Nuevamente a lo tangible. Hoy tenés un superpoder. Así que úsalo. Úsalo. Permanecé en esa. Puede que alguna vez te hayan dicho, ay, vos vivís en la luna. Sí, vivo en la luna, me encanta estar en la luna y me quedo en la luna, porque en la luna, donde está la magia, el poder de tu mente, fuera de cosas y este tipo de comentarios que te tienen así, habla la carta, y sin embargo, vos creando tu burbuja de imaginación, anteojos alrededor tuyo, les va a hacer paf en la cara. Pero eso es parte del ego, así que lo dejamos salir por unos minutos. Lo volvemos a callar, el ego no habla así. Nosotros no hablamos así. Quien habla así son personas del pasado que son justamente los que están pensando qué está haciendo, de qué está hablando. Y son personas que no van a querer que estés mejor que ellos. Pero lo que tiene este camino también es que es la humildad. La humildad ante estas cosas. Y estas cosas llegan por las personas que eligen el camino de la humildad y se sienten bien y tienen valor con humildad. Esa es la diferencia. Saber controlar al ego. Ese podría ser otro título. El controlar el ego. El ego viene de la parte de esa energía horrible. Y del otro lado está el control de tu mente y simplemente sentir tu alma. Estoy frente a una persona que controla su mente. Manifiesta desde el amor, desde el goce, desde con quién comparto mi energía. No es con personas que ocultan cosas. Vos tampoco ocultás cosas. Entonces ahí está el balance, el salir de todas esas personas que a veces hacen cosas chiquititas pero vienen a lastimarte porque son intencionadas. Son personas que saben lo que hacen y saben con qué propósito se acercan a hablarte a vos. 0909 en el video. Pero pueden ver que estás trabajando en vos. Eso es evidente, no se puede ocultar. Lo que sí, no es que lo ocultes, pero lo que ellos no ven es que vos sos el mago en este momento, justamente por manipular tu energía. Tu energía. Callando otro tipo de bocas. El emperador invertido, vos 9 de oros. Hola, Quertín. El mago. Quertín. Seguiremos informando. Quertín.